Ou te fiafia lava e toe faatalofa atu i le faafofogaaga o le tatou atunuu i le isi foi faaopoopoga o tala i mea o lo o tutupu i Samoa, usi mai ai lau faafofoga. Ua faamanuiaina afioaga o Manono Tai, Faleu, Apai, Lepuiai, Salua, atoa ai ma le motu o Namua. E vaa fia alu i le eletise ua faameaalofa mai e le Malo o Iapani e fesoasoani ai i latou o lo o aumau ma nonofo i ia motu i so o se taimi e femalagaai ai. O le Afioga i le Sui Palemia, le Afioga a Toelupe Poumulinuku Onesemo, na ia tatala aloaiaina lenei faamoemoe e le gata i le fesoasoani a le Malo o Iapani i lona faatupeina i lalo o le polokalame le Climate Action Pathway for Island Transport, po o le CAPIT. Na faafetaia foi e le Afioga i le Sui Palemia le Faalapotopotoga o le UNDP le latou puleaina lelei o le poloketi lenei atoa ai ma le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Tetele. Lo latou faamautuina lea o le tausisia o le Tulafono ma le saogalemu o ia alia e lima, atoa ai ma le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu, Afioaga ma Agafesootai, e lo latou sao i le logopuialiiina o ia afioaga e lima, ina ia mautinoa lo latou tausia lelei le faaaogaina o ia aseta a le Malo. Faailoa e le Afioga i le Sui Palemia, o le poloketi lenei le CAP IT, o se vaega autu i taumafaiga a Samoa e fausia ai le gafataulimaina ma le malosi e tetee atu ai suiga o le tau i auala o felauaiga. O le faauluina mai o vaa eletise e faailoa ai le laasaga taua o le faaitiitia lea o kasa oona e faaaogaina e vaa, puipuia o le siosiomaga o le sami, ma le faalauiloa o le faaaogaina o le malosiaga mamā. O le poloketi foi ua ogatasi ma sini autu o le sao fuafuaina a Samoa po o le NDCs, aemaise o le sini tau atinae gafataulimaina. O se faamaoniga manino lea o le mafai ona faaaogaina ma uunaia taumafaiga e tetee atu ai suiga o le tau e atunuu laiti tauatiae. O le ausia foi o le sini taua e faaalia ai le malosi o le galulue faatasi pea i le va o Samoa ma isi ana paaga o atunuu i fafo ma le mamalu lautele o le atunuu. E faaalia ai foi le taua o le galulue faava-o-Malo e foia ai luitau e feagai ma atunuu laiti e aofia ai ma lo tatou atunuu o Samoa. O nei vaa eletise e lima, o le a fesoasoani mo auala o felauaiga i afioaga taitasi, le a faalelei ai foi le saogalemu o felauaiga ma faamalosia le gafatia ona tetee atu i suiga ogaoga o le tau. O le amataga o le vaiaso lenei na feiloai atu ai le Taitai o le atunuu, le Lauluilemalietoa Polataivao Fosi, ma lana Kapeneta i sui tamaitai ma sui o afioaga. O le latou feiloaiga muamua lea ma fesagai e faamanino tulaga o le a faagasolo e fuafuaga a le faigamalo fou ua tulai mai, ina ia manino ma sologa lelei le latou galulue faatasi. O le a vaelua le Matagaluega lenei. Ese lava le Matagaluega o le Atinaeina e aafia ai le tatou miliona tala, ese le Matagaluega e vaaia le tulaga o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ma o le a suia lona igoa o le Matagaluega o Aiga, e aafia uma ai tina, tama ma fanau. Aisea? Ua tele le luitau lea ua taunuu i le atunuu. Ua malolosi le itupa o tina, ae vaivai le itupa o tama, a ua amata ona faaletonu tupulaga talavou i le agai mai o sauaga mataga ma fualaau faasaina ua ulufale i le atunuu. O lona uiga, tatau ona toe tapena le anofale tatou Matagaluega. O le taimi lenei ua i lima o le Kapeneta le vaeluaina o le Matagaluega, faatulaga tonu lava le Faalapotopotoga e gafa ma le tatou $2 miliona. Faatulaga uma aiaiga ma faiga faavae e fetaui ma talafeagai ma aiaiga o mea faaletonu na tatou i ai ma le aoaoga ina ia taupule lelei faiga faavae, ia aua ne i toe vale tuulima le tatou galuega mo le atinaeina o le atunuu. Faasagatonu foi le isi Matagaluega e faaauau ai le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, o le puleaina lea e aafia ai uma ma tatou o lea sa galulue ai i nei tausaga e tele. O le tapenaga a le faigamalo lea ua folasia, O le sini autu ia mafai ona galulue faatasi i sui tamaitai ma sui nuu ma le aufaigaluega totofi o Ofisa o Fono Faavae taitasi. O le faamoemoe o lo o tapena mo le lumanai, o lea ua tapena Taitaifono mo Fono Faavae uma, ma le toa 14, toa 20 o le aufono tapenaina le atinaeina o Fono Faavae i totonu o itumalo. Ma ua fuafua foi, o tatou uma lava lea i totonu o le Maota lenei, ua fetuunai le faiga faavae, o e uma e filifili mai e itumalo, e tatou te omai e galulue faatasi, sui tama ma sui tina uma, e lalago i le atinaeina o le atunuu. E i ai le tulaga e tatau ona faapupula, ne i te i ua mau eseese Tutuila ma Ape. Ia pe tee foi le uluga ia te outou ua leva ona outou galulue i faiga faavae a le Malo, e peiseai o lea ua sau le fono faavae e fao la outou galuega. O lau tatalo ma lau faaoloolomaau, e leai se mea o suia i tofiga a le nuu ma le itumalo. E tumau lava le filifiliga o pulenuu ma sui tina, e tumau. Pau lava le fetuunaiga lea o le a fai nei, o la outou galuega o lo o faatino i le taimi lenei, aua le atinaega o le itumalo, e tatau ona tuufaatasi ma le Taitaifono ma lana Komiti o le Atinae, ina ia manuia atili ai le itumalo. O le faanaunaug o le Taitai o le atunuu, e mafai ona soosootauau faatasi le galuega a Ofisa o Fono Faavae i afioaga e 51 ma sui tamaitai ma pulenuu o afioaga uma. O se tala toe tuliloa i atugaluga ma popolega o le Ofisa Sili o le Ofisa o le Tiute, o le auai lea o tagata faigaluega a le Malo o lo o i totonu o le vaega e puipuia laina faava-o-Malo e ulufale mai ai le fualaau faasaina i Samoa, e faiga le manuia o lo o tausolomua ai i le faaofi nana mai o ia fualaau faasaina i le atunuu. Saunoa Fonoti Talaitupu Tefo. O le taimi nei e pei ona silafia, o lea e faagasolo le tatou polokalame galulue vaavaalua ma le Matagaluega o Leoleo. E ala lea e le leai atu i fualaau faasaina, ma o lo o i ai foi le fuafuaga ua logoina ai le Matagaluega e faatino ai ni aoaoga, polokalame faaleaoaoga i le tulaga lea o aufaigaluega e le gata mo le Matagaluega lenei, ae faapea foi mo a tatou Matagaluega o lo o i totonu o le lio lea o le puipuiga o tatou tuaoi faava-o-Malo. O aoaoga nei, e lelei lava le silafia e tagata nei le ituaiga ogaoga lea ua i ai le mataupu and ma le ono oo atu ia latou o le involvement i mataupu nei. Ona o lea lava e build lava le ia faamatalaga ma faamaumauga a le Matagaluega, ia o lea ua amata ai ona maua taitasitasi mai ia i latou e faigaluega. O lea foi ua pei ona ou fai atu muamua, ua matau atu ua ogaoga ma ua tatau ona fai i ai se fuafuaga. O le pau lava lea o le galuega o le faamanatu pea i ai o le taua o le latou galuega. Ma e aoga foi ia mataupu e tulai mai e fai ma aoaiga ia i latou o lo o fuafua ma o isi o lo o faatino i le taimi nei o lo o faasolosolo atu i ai ia galuega e mafai ona maua i latou. Ia, o le taimi lava nei o le salamo, ia pei o le feau lea. Afai o lo o fai, salamo nei. Afai o lea e fuafua e i ai se involvement i ituaiga mataupu nei, ia, ua tatau ona taofi lena mafaufauga, ae toe mafaufau i se leleiga o lea ua tatou i ai i le taimi o le Kerisimasi. O le isi popolega o le Matagaluega faapena foi le Matagaluega o Leoleo, o le matutua lea o le soifua o i latou o lo o aafia. Matau ai a le Matagaluega pe a fua i ai, ua leai lava se papuipui o se age group e faaaoga. Lea ua tatou vaai o lea ua uma le 30, 32, lea ua 59. O le vulnerability o nai o tatou tagata le isi vaega o lea ua oo i ai le suesuega a tagata solitulafono nei. Ia ma o le auala foi e tatau ona faatino e ala lea le faatino o polokalame faalauiloa, ia e tusa ai ma le aafiaga o latou ma le aafiaga o le atunuu i gaoioiga a latou, ia only because o lea e mananao i se vaegatupe e pei ona e saunoa i ai. Na saunoa Fonoti, mo i latou uma o lo o tinou e faaauau pea nei ituaiga gaoioiga, e le alo le Tulafono. O tala fou ia o lenei aso lua, manuia tele lo tatou atunuu. Faasoifua ia.